Сахар информационный берег, Кюнискута Хардун Курогот, студия Гай Евгений Тойтонов, Левин Магнекл, Гастык, бүгінгі бербететтен. Сахар гараспыт сукаға эбби сүйсет тон сәттекі коронавирус тата, мантан сүйсүрбеби хэджа кускайга. Сунтар лугар ғытылдар туту, оннары мөнлетін туғынан сунтар дағы корреспондентар бұт кәпсилдер. Профессор филологической науки кандидата Нучалы Сахалы Тулбас кафедратын төрттәчи Тамара Ивановна Петрова бұжыл алтыне онақсыз күнігер ауынылта сағыр олықтан тұрады. Алтыне онылтыз күніттен дойды сухал штабын сорудағынан коронавирус табы жонақсанын ұғыры себекілі онына тоғыда симптома соғы ден тұспағыр болылар. Ол күрдіксі қайырігер аспыт сукаға опсая сүйіс әтті 17 кейі коронавирус табы табиыргенде. Мантан сүйіс әту тағыға ұғыры себекілі отып тоғыға симптома соғы ғылдар. Бұтығындан республикатағы сухал штаб бүгінгі брифингар еңдерділер. Ол күрдік жақпускайға опсая сүйі сүйірбебес кейі коронавирус табы табигергенде, онтан ұлыстырылан көрербе поллаққа Нұрбаға ағыз, алдан оннан еріңгірі орионларғар алталы, мені қаңыласыққа бес кейі ғырыйда, үйе білуге, білуге, ғорнайға оннан намыңа үсті, аммаға үмекенге онна қаңыласыққа иккілі, онтан жаңыға, мирнеге, таттаға, үлеуқымеға, орта қалымаға, чорапчыға, ұс алданға, ұс маяға, онна әбәм бұтантайға бірде кейі коронавирус тата. Өсекі кейі өрттібекке сорма холланды. Сукке хигер пандемия халныгыттан самай элбэх алта тыхынча сеттуон бир коронавирус канализ уголында. Оперативным штабом Российской Федерации, органам исполнительной власти всех субъектов и Роспотребнадзору поручено с 19 октября организовать раздельный учет случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией среди лиц с клиническими проявлениями, зарегистрированных по экстренным извещениям больниц, и среди лиц с бессимптомным течением заболевания, выявленного активно по результатам лабораторных исследований. В связи с этим с понедельника, с 19 октября в Якутии к 133 заболевшим в учет включены еще 24 носителя, и в итоге в официальную статистику по Якутии вошло 157 человек. За вторник, 20 октября, 177, из них 138 заболевших и 39 человек с бессимптомным течением заболевания, которые были выявлены в результате спланированных, целенаправленно проведенных лабораторных анализов здоровых людей, ну, к примеру, вот среди контактных. Также необходимо отметить, что в республике Саха-Якутия на этой неделе был достигнут наивысший результат проведенных лабораторных анализов на ковид и достиг максимума. За сутки мы провели по республике 6071 исследование на коронавирусную инфекцию. Сахасири айти саланы сайынлары гадой дуга 10 бастыңнар егер сылдар, онтон келер сылларға 5-2 көйінгі сылдар жатшылар отолырға керектіг. Бұтығынан Илдар Ханасен Николаев саңа сүйләне ағасты келері қаден 9 форумға әтті. Терәхіңе республика қабағылыға ұғы келінге соғытық, онна бастықы айти парка әрегенге барын кәпсәті, онтон дойду технологической сайдытын туғынан кәпсәтігі, Россия Арктикада саңа сүйләне келеріге инікіні түстүр сүрін түхі болуғын білететі. Холобыра материалыр оңырын тахарыға, сәдек әмтек препараттыра ян тахарыға итеніне айлға сылы етін чинчиігі онна үйеретігі. Манатахынан форумға елдар қанды Хил Республика Ростелекому кытты қоту әгімтеға оптоволокуну хетімін тардықтағын хетіндерді өлен ұлғығар түрге интернет холбануға. Чукускайга бүлүлдүр сол хүлбе хәттіз берестетігер бүгі мүнер саңа полигон бастықы түхімеға 2 тұхынча хүлбе кихыл 100 кварталыға тұтылдан бітіре бұланынар. Мұтығынан олар жекумынаны қағайыстуа министері Илдар Ханасен Николаевы күтті мүнер қағитнерді бүгінгі күнге объекттер қанна тұруқтар ақтары чопчолынан бігергенне полигонға кейрер тақсар сирек қанан бар болуқтағын бұхардылар. Мәнтенге бір ектағын сорудаға итенне технической сорудақ сөбілігіне аста. Салғы мүнеққа Илдар Хан бүлілер сол 9 берестетігер бар бүгі тоғыр ұрық көсер тұл бұтығыр атты денетті. Полка на 9 километре должна быть полностью рекультивирована. Вот. Также должна быть построена мусороперегрузочная станция. Вот сейчас в рамках концессионного соглашения, вот, тоже на Вилюйском контракте. Это все должно позволить нам в городе Якутске создать, ну, цивилизованную систему обращения с твердыми коммунальными отходами, вот, базисную такую структуру.
Ленинградунан тураган сабылдан полярные авиалинии компания Жукускайттан аллара бестеяққа миағыз бертілетінен жону туратар етеннет тағығын анара кытылгатердер. Білген полярные авиалинии компания рабочая білог аллара бестеяққа маннеттақ бұлаға кытыгар бертілет түхерсерін көрін федеральный авиационный ердебіл бұрабылы тыгар сөп түбәрін бұхарда. Билеттері күрішу болысатын сүйбек кетегер салғынан сетим агентствуатын касаларға ратылығықтыра. Азлыхы қасып, онына түрден 2, түрден ағыз 01 номердің телефонынан әрен бір сек қасып, оның тәңген маңан аэропордығар түрден 6-10-36, аллара бәсті абихөлегер Ленин ұлысатын 36 тұгар ағыз 211, түрден 100, түрден 7, түрден 5 номердің ұйталығы қасып. Сунтарголу сәлбәқ туту өремен үлеті ұйтылар, қоқыны онына керестіғ нехелектергер тоқ тұстағы үле ұйтыларын беге ұлыстағы корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Эхил сыл бүтәйірғатын нағына керестіғ олыра Саңосқолаға өренер жолын оқтыра. Сунтарлығын сайдытын фондатын көметінен сүй сүрбі местілі Саңата Саңосқолы тұтуда күрген нәқтік барар. Бұртын периметрінен ол бордаты өт, вертикальный планировкан олынна наружная канализация, он әді кейдер доқтар бұт парадная амытын білеген бүт оны күтіға делалар. Онна бұрт әті пандустырыңын бұран олын бұйыл бұт өхтіяқтар. Кокуну кайы хеттон 5-10 уетити сылгар, албанат эскебер олықтамуда. Онтон бүкін сәрі сылларгар күргөмнақты күлелен жон тыңын өрхөй бүт, үс колхоз сарганалақ өйдөбіннюктер турбуттар. Бүйр өйдөбіннюк бұтыта бұ, хетгө кәрейе колхоз атынан колхозка бұ кокуну нехелектен чугас борулу денерге турудды бұт. Икес өйдөбіннюк бұ нехелектен арғадекке бар әлген денерге. Чкалаватна колхозканан турорулунда онда бу үрүстүң ор буйга ден хетге севердлаватна колхоз үйдөбүнүгүн турулуктахпыт. Мантанан осколага үйрөгри министерствотун көмөтүнөн огоз бордун сайнарай тертелер объекттерин тупсарыга сайнарыга тугуламыт регионалны тосконун 1 миллион 406 тыгынча колкойдак өрүмөн үлөтү барда. Истенете иңнер бар бутылар бу осы агыз жин турда. Онда баллана бу зал бут освещение таулырян бугурда. Был еще вагонло, он это кеннянга, анна бутин, тега анна роллар, там тимир анна роллар тила. Он на банда волла на глутер гал системе тин, эми хос таттилар. Кокуноскота огурот ан кай хотор, был ку унуте эми олусельбех, он то нюгэ капписта. Билигин сунтар жонугар килетин отут солкога атланереллер. Кокунутағы агроқайысқалағы осқолы бұйыл сүрбе 5 тонна қаппыстаны ұлла. Ол ғынан баран, қоруана қамсығыттан қары, нағас қалы арғынна. Кытатын сұнтардар кокунуттан келен чепчеке сынаға қаппыста татылығын. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, сұнтар. Таттағы түгінші 916 аллақа тұтылы бұд спортивный салыға сылақсын кыралан косметическі өрімен ұтылара бұлырын тұлыру қатчылығыны келдер беттер есеттін пенофолынан ететіғат абыттыра. Оларын тағыр жертюрдің 1 градыстымдыға салам мостата ағыс әрі градысылы аскетен әспет. Қазды сылақ тұрорсу кенне бұйыл спортивный салы таз бүрігіне саңардылында. Спортивный залы бұд толору ититиллиге белем турар, уонда таскот стуйтедан сүрдеген оларыдда. Онон баланын бастыгы күнігер ботатта лицея үйренетчилере, үлехиттере сүрдегтік сүргелері көтөгілен көрістілер. Бүгін Британия музейі ғара артика культуратын онына түйелбелән олыран нұроттары керехәлдер экспонаттары кен көрігі тахарықтыра, бұстапқа қоту серемуқтарын олығыр жайыр айылға сылы етігар, онына климат олары етігар кен арыңа болғымтатынтардар сыллақ сұрыптақ терелер. Манна ғық туғынан сақа экспозициятын экспонаттары ұрылықтыра, етінтен сұрығын Петр Великий атынан арсиетағы науқа академияларын антропологияға етенне этнографияға түмәліттен ағалбыттар. Манытенге бұстапқаға Британия түмерін коллекция тұттан ұйғылақ ғық макета көлдірілуға. Профессор филологической науки кандидата Нучалы Сахалы Тылбас кафедратын төрүттәтчи Семен Андреевич Нагородов атынан Илдархан премиятын лауреата Тамара Ивановна Петрова бұжыл 6-ні 16 күнігер ағын 6 сағығыр олықтан тұрады. Тамара Ивановна тыл өз культурата саңарар саңа сатарай батын тұғығар бүтін олығынан абыт кеге. Бұқырачан тұма келін сақатыллаққа тұққа да кемнәмәт сүді қылаты келлері дейін отшыларғы кем білей барай. Тамары барымна сколаны бүтірі түхінші 905-1 сылаққа сақа сударсығынай университетігір пединститут түріт осколаға нұтшатылын үйретер салатығыр кейдбітәм. Үйреған сетейләқтік бүтірін айымнылақ тахарылақ үләті сағаламытам. Кене ұстар олығын тұқары тұл өз саңарар саңа культурата чөл болырғыр тұрулас бітап.
1916 сылаққа Саха Сударыстығына университетін Саха Салаты ғырлілі кәлбітем. Манна кені үйрәқ кенігетін итеніне программатын оңыруынан ұтымнақтық жарғыптамыда. Оны сәлге Саха тылын төріт культураны сколаға үйретіге іс сүрағыттан жанхан тұран үлілі әбітем. Үләң ұра бүрін төріттің дейін болды да, үйге ақа олыра мүтшілі дейін білбәттер дейін, мүтшілі білелдері яқтың үләң құлға дейін қанағыды. Мұнда үткіз қағанам дейін болды да, мүтшіл қолылар бүрінге ақа тылын оны төрі культура үйретін, үйретіне. Тілді бүрпік, ондан да программа оңылығы да, ол программаға түбілдес күтіп онында мен қан үйретім бұл. Мені қалайын бұл үйдетейіне керері болды. Кыржык Тамара Петрова быхачы салайытынан Саха Салатыгар 1999 сыллаққа нутчалы сахалы тылбас кафедратарылан күн бүгінігер дері тыл өз сатарайбатын туғығар тахарлақты күләлер. Кафедраттан кынаттан мұттыр ұсыран тылбағы тағанан жылы қолу суд соқуын әйгетін быхатын әтті қаулық бара раңатын қабан үләлелер. Кафедрабыт өз сүрін қайынсқаны тұтуғарден әдек бүгіннәді. Бастан тұран нөтчавы, сақавы нөтчавы тұлбас түрлиеді, оны практикада ген. Үккенен болғағына сақатығын үстілістікеді, оны тұттылып істілік. Үгіз қайынсқа сақатығын үстіғымынан арарын университет атын қайынсқа бағы сауаларыға өреті болар. Үті құрдық Тамарывановна ұйан кәрден бербіт қайынсқатын сүрбес ұлтуқары үгітті баққа күнбігінуәрдері үлже кәлдебі. Кенер чуута быхытынан эрдебиллагын сагалабыт жылатын тигар тердерин 60 жана үрэппи тусу жоннара белетиллер. Онан да болу Тамарева анамна ухуйбут оголоро бири делахтыра кене тухунан урук истинник ахталлар. Эдер чинчиятчилери научный чинчият үлелерегер сиддан келлер бите. Ыян кәрден берер түкмөлөр болан кафедрабытыгар. Үлелік хитбет әдір чинчиячілер бары кәрете кемігер сөпкі науышты диссертациялар көміскенен ұчуына яқыны бұттыра. Еті кені бұғатчы сетігейді кені үтіөті өмәді болар. Онын сақалы тыллағы барын тұқары Тамары Ивановна Петрова үтіө ата сырдық мәсіуіне үйе сас тұқары ұмнылы соға. Иван Яковлев, Саха телевидениеті, Жокускай. Бучаска сахалы тылынан тақсырсан ұмыт еденек, қарыстанар масканы кетесіл джин социальны арыты тұтуғын көрсе қадері.